Snăn ñu djă leh. Blah tăm yơh. In djiê, sa in djiê dŏ ñu pia dŏ. Ƀuh dŏ êkei tổng thống Gaddafi anei yơh, ñu mnah tŭ tăng ƀuôn sang biểu tình. Leh Kosovo ñu dơr hdĭp. Dŏ anăn ñu lač leh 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 ñu ngă, ti leh leh, ih dlăng Kosovo, ih mâo djiê mơh. Quốc tế ñu nao leh 204 djiê mơh. Tlăk tơ ti ñu ƀă ti. Dŏ. Phung ƀơ Mi anăn. Phung dŏ ih nao knuih anei gơ̆. 20.000, 30.000. Ti bằng chứng. Mâo. Ti anôk djiê, nao. Pô hdĭp anăn lač djiê, pô sang war thâo. Ti ară ƀơ̆ng. Nao, snăn dih leh hmei gơ̆ mă dŏ. Phung ƀuôn djă 37 người krư̆. Phung dŏ tỉnh kơ Gia Lai anăn lač dŏ mấy trăm người, ƀiădah mjŏ. 37 người đuč wăt Y-Pum, wăt Y-Min Ksor, wăt Y-Wô Niê, wăt Adik, dơ̆ng Gia Lai hlŏng, wăt dŏ ñu păk. Kâo čang ƀuh anei, kâo theo dê ƀuh anăn klei knŭk kna cộng sản ñu tơ̆ juă klei đăo ñu, ñu tiŏ djiê anak Đêga dê. Ñu huĭ dê đăo Khua Yang Yêsu anei, ñu huĭ anăn. Tal sa kâo lač leh kâo anei hŏ. Tal sa, tức là Yêsu thua kơ sang sat. Msĕ si ñu mplư Ađam Êwa ƀơ̆ng boh lĕ klei tal sa thua tal sa. Tal dua, Khua Yang Yêsu djiê ti kyâo bi kal, adưi mơh ƀuôn sang djiê. Tal tlâo anăn Khua Yang Yêsu mâo klei dưi, hdĭp ti lŏ anăn ñu thua. Snăn mơh klei đăo anei mục tiêu ñu ƀuh leh. Klei đăo anei ñu pia anăn, ñu pia anăn phục sinh, hă? Giáng sinh hŏ. Giáng sinh leh thương khó, klei knap hŏ, klei knap kơ phục sinh. Phục sinh kơ ñu pia anăn thân thiện. Ƀiădah tơ anăn. Ƀiădah ñu hư̆, ƀiădah ñu lĕ čăt, ñu hrei sa hrei tơ dua lă. Snăn mơh, knŭk kna cộng sản ñu thâo hĕ, phung đảng, phung anei ƀuh anei mtao, phung anei, tŭm hna, Y-Luk kdrêč 2, êlan 1 truh kơ êlan 20 dŭm anăn. Ñu huĭ lah drei đăo Aê Diê anăn, ñu huĭ drei anăn lăn ala drei ñu mă leh, kdram leh. Ñu huĭ drei anăn lăn ala drei anei srăng hdĭp bi lŏ. Tơbiă bi mâo lŏ anăn ñu huĭ. Anăn ñu can thiệp ñu brei Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, brei ƀuăt tự do anăn brei ngă anăn ñu thâo jih. Ih ƀuh anăn ñu pia anăn 10 mta klei bhiăn, Yôsuê phung dua Kalep nao ur driâo ti anôk Yêrikô anăn. Thành Yêrikô prŏng anei, mdơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang anăn, tại sao mà tlưh. Leh thành Yêrikô ƀing Yôsuê anăn ngă djiê jih. Ñu huĭ snăn mơh. Klei drei ur driâo anăn ñu huĭ, klei boh ktao hoàn toàn mơ̆ng ñu. Bi sa ai hŏng bĭt, ñu mơh. Yua ñu huĭ, ƀuh yua ñu can thiệp anei dih ñu huĭ. Kâo ƀuh anăn, ih dlăng. Anăn kâo ngă bài chia sẻ, kâo ngă bài khám phá, kâo ngă là đề tài wăt là tin mừng. Tin mừng anăn ñu tin mừng cho thiên hạ, tức là muôn dân. Còn tin buồn cho vua chúa, ƀing đảng độc tài anăn, anei buồn. Ñu ênguôt, ñu tuah tăč djiê kơ Khua Yang Yêsu ƀăng mâo kơ ñu, ñu čih hlăm Mathiơ kdrêč 2 êlan, mơ̆ng êlan 1 truh kơ êlan 30 dŭm. 20 dŭm. Ñu tuah kăč pơdjiê. Ih ƀuh tal sa ñu, hŏ, ñu kiăng hĕ leh anăn tăm si ngă. Ñu ƀuh anăn, ñu čăm djiê anăn, si sang jăk pei anăn ñu đuĕ nao ti Ai Cập. Dôk Ai Cập truh, Hêrôt djiê kơ ñu wĭt lŏ. Leh ñu đuĕ nao Ai Cập ñu thâo mâo pơdjiê si ngă, ñu brei kahan lĭng ñu, ñu tàn sát trẻ em từ 2 tuổi trở xuống. Tlam rŏng hră Mathiơ, ti dua. Anăn drei ƀuh knŭk kna cộng sản ñu čang khăp kơ ƀing anăn, ƀing thời Hêrôt. Pơ anei dơ̆ng wia ñu, hŏ kiă tui ană ƀuôn sang ta ñu lĕ ta krŭ anei lĕ ta khăp kơ ană ƀuôn sang ta đăo dôk. Gĭr sang yơh tơ plei pla hiưm pă ta ih ƀuh tơ lăn mĭn ƀing ñu anăn. Dôk plei pla ih ñu kiăng mdjâo dih ta djai mbĭt hăng ană ƀuôn sang ih ñu lĕ. Hiưm pă tơ ih ƀuh ta tlei đăo wăt kơ bruă krŭ anei hiưm pă ih thâo. Dŏ anăn hĕ. Bi anei mơ̆n drei ƀuh, tơ mâo ih lĕ ih krŭ anei. Ih dôk ƀơ sang yơh. Krŭ ih anăn. Ƀiădah si ngă Yuăn mă lăn ih anăn dưi mơ̆ ih ghă, dưi mơ̆ ih lač msĕ hruê anei. Lăn kơ ƀuôn dhă jih yơh. Ih krŭ ih anăn. Mâo mâo. Dah ih pơkra tlei đăo dơ̆ng kơ dah Khua Yang Yêsu đăo hlâo mâo tơbiă đuĕ ôh mơ̆ng čar ñu dôk anăn. Pơtao Hêrôt pơdjai yơh. Ih lač ñu tơbiă đuĕ ñu nao čar Êjip anei yơh. Nao čar Êjip mơ̆ng kơ djiê kơ lŏ wĭt. Yang Mngăt Jăk lŏ bi pei djiê leh kơ bi điêk. Snăn mơh anei. Anăn dôk drei nao anei, anăn kâo lĕ ih dlăng kơ arăng hriăm tơ. Ih dlăng kơ Kuwait arăng blah Irak si ngă ñu, ih thâo yơh. Čuh tu čô dih. Ih dê 40.000 lăm tui. Ti anôk ñu nao, ñu nao hưn kơ Amêrik. Lăn hmei Kuwait, tui yơh, Irak mă leh. Anăn yơh. Leh anăn krăk Liên Hiệp Quốc nao Anh ñu Pháp, Mi nao leh. Nao lač kơ Saddam Hussein. Ih ba wĭt lăn Kuwait, mjŏ lăn ih. Ih ƀuh yơh. Ñu ba wĭt, leh ba wĭt mâo mdê ôh Yuăn hruê anei. Ñu kwang jŭm dar Kuwait điêt dơ Trung Đông anei ƀuh yơh. Dŏ khối Arab. Liên Hiệp Quốc ih wĭt yơh, phao ktuang ih lui tinăn, bom knŏng ih lui tinăn. Ih ƀat čiăng mmuñ mmuñ kơ dŏ dŏ. Ñu ƀuh yơh. Năm 89, 90. Si ngă lực lượng đồng minh dŏ Liên Hiệp Quốc 28 nước nao blah ih ƀuh yơh. Nah, snăn lah. Snăn mơh drei ƀuh dŏ klei dŏ arăng krŭ si ngă ñu, arăng dưi si ngă ñu. Snăn mơh drei khăm ngă. Tui kâo ƀuh anei. Čô đuč arăng nao pơ Mi, arăng nao čŭt kơ Mi, Mi hriê lač. Leh anăn dŏ Liên Hiệp Quốc nao blah anăn ih mâo mdê ôh drei hruê anei. Yơh, yơh. Anăn ih khăm duah anei si ngă ñu čiăng kơ ñu wĭt. Amâodah si ngă ñu ngă ñu mâo wĭt. Mâo si ih ngă čiăng ñu bi djiê ih lĕ đủ bằng chứng, dŏ cơ sở pháp lý, dŏ luật pháp quốc tế. Arăng dlăng đổ máu ih dih arăng khă. Anăn yơh. Anăn msĕ hŏng 54, dŏ klei Kosovo dih mơh ôh anei. Arăng djiê dŭm, tuh dŭm êbâo. Dơr msat hdĭp. Tlăk NATO nao, dih phiơr kô̆, dih sa kô̆. Kwang jŭm dar ih dlăng ƀơ anei. Tàn sát Kosovo năm 89. Krăk nao kuai mnuih. Si ngă NATO lač. Ih mdei. Boutros Ghali lač. Ih lač ih mnuih. Si ngă Tổng thống Slobodan Milosevic lač. Kâo amâo tuôm ôh. Amâo tuôm hlăm djiê anei. Ih ƀuh ya arăng mâo bằng chứng leh. Nao ƀah hma mnah jih tăm đeh đi mnuih pap mă ai dlăng nao kŏ kbâo. Ih deh mŭt zet lu pông jih. Čuh jih tơ sang. Jing lĕ ñu knang kơ Nga. Mi lač brei ih mdei ôh. Jhŏng hriê ñu lač, Milosevic ta lač. Leh yơh, Anh, Mỹ, Hà Lan, pă boh čar plĕ bom ngày 28 tháng 3 năm 1989, anăn snăn lah. 99, blip blah yơh, anăn snăn lah. Jing, hlăm sa boh liên bang ñu anăn jing năm nước, êma boh lá cờ. Tỉnh Kosovo, một tổng thống, ih ƀuh yơh. Snăn lah, dŭm ôh ñu djiê, djiê mãi leh, snăn mơh ih hruê anei. Tơdah Yuăn ñu mdjiê ih snăn ih mâo čar ih. Ƀu mâo djiê ôh, msĕ 204 nao mŭt. Ti anôk arăng mdjiê tinăn, dŭm pluh êbâo, msĕ leh anôk ih nao kơ anei, ƀu mâo Mi, dŭm pluh êbâo hưn jih. UN nao yơh, Anh Quốc nao čhum abrung tơ ƀuôn dhă. Nao ih deh dua boh deh du lịch nao duah ayŏng ama kâo ƀuh yơh. Ară ama kâo, anak ih čar Mi, čar Mi ama. Anei ih djiê, mâo, ƀuh yơh. Ti kak ih dlăng hĕ, ih dĭ ñuôl mâo djiê. Bơ anak ih sa ti mâo djiê. Kơ bơ lĕ ih djiê mâo. Ƀuh yơh, UN ñu čih anei krip. Bơ lăn ih mâo mơh. Mâo. Yơh, ti dŭm sao, dŭm êma sao. Bơ dŏ biểu tình anei si leh brei. Biểu tình anei kâo amâo thâo kơ dih. Knŭk kna cộng sản anei jăk, công an tỉnh Nam Tô leh. Amâo mâo sang ngă brei sang, 134. Amâo mâo sang hră ngă sang hră ar, ngă êlan klông, djăp dŏ dô. Amâo mâo pui, ba pui. Ih ƀuh yơh, jăk. Leh brei biểu tình thâo, Sơrkơk dê pliu. Ih ƀuh yơh. Tông Sơrkơk. Mlŏ khủng bố thứ 19 wa Sơrkơk, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh mơh. Jih jang klei anăn, ih khăm hriăm, ih dlăng kơ arăng. Ih djiê kơ ih mâo čar. Msĕ leh kơ nuê 201 dôk sang yơh. Leh bruă anăn dôk pĭt gơ̆, klŭm ban msĕ leh anăn pĭt. Klŭm ban gơ̆. Anăn lah wa ñu. Ih tui ih ƀuh anei, mơ̆ng anei pnăp kơ ană ƀuôn sang ta anei hiưm pă anăn ƀing Yuăn rblah mơh. Tui ih ƀuh. Phương hướng klei mĭn ih pô yơh. Ih ƀuh snei. Lah. Yuăn rblah mơh. Bơ kâo êmuh ih anăn ang Yuăn leh bơ msĕ si dŏ liên bang 54 dŭm ñu, dŭm nước ñu anăn. Liên bang một cái liên bang một cái khối ñu. Dŏ Warsaw. Bơ Việt Nam ba nước Đông Dương Việt Nam anei, bơ guôn hlang anăn, si ngă ñu, ai arăng hĕ rơlui ñu. Ƀiădah ñu khăm ngă amâo djŏ êlâo. Arăng dôk duah klei soh ñu hruê anei. Hdŭm ih mdjiê mnuih phung đăo leh, hdŭm ih ngă jhat, hdŭm ih ngă djăp dŏ msĕ kơ leh bản báo cáo kơ nuê. Ih ƀeh kơ 120 pŏk leh. 160 leh hruê anei. Jih jang arăng klin jih. Arăng khăm êmuh ñu. Leh êmuh ñu mơ̆ tŭ anăn msĕ si dŏ Israel ƀu lŏng lah. Arăng tit nao, tit nao, arăng dôk tit leh anei, hạng ba leh anei, ƀuh yơh. Ñu pia CPC. Ñu mŭt danh sách đen leh, ñu anei. Quan tâm đặc biệt. Leh CPC anăn Magnitsky msĕ hŏng Nga anăn gơ̆, msĕ hŏng Ukraine dua Nga anăn gơ̆. Leh anăn ñu mtô gơ̆ dah ñu kăn gưt, snăn lah. Arăng amâo lui ñu ôh. Hal tui jih anăn. Ƀiădah arăng khăm ngă klei jăk kơ lŏ. Klei jăk arăng lač ih mdei ih ngă kơ phung đăo. Ih mdei ih đàn áp, ih mdei ih mă lăn ñu. Brư̆ brư̆ amâo mâo, amâo mâo, mâo ñu leh. Amâo mâo, msĕ ti anăn klip dê tơ anei kơ jiêk dô ao ih ƀuh yơh. Nah, ti anôk anei, arăng lač, ti ƀuôn Čuôr Knia, đĭ klơ̆k, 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 tah, nah, ƀăng kơ đăo anei ƀuh. Sang krêč yơh. Nah, sang krêč yơh. Krêč. Tah kơ ƀăng, tăm ti anăn, ih đăng YouTube ih ƀuh. Jih jang leh anăn. Ƀăng dŭm anăn. Ih mâo ƀuh, thậm chí ih mdjiê mnuih dơ̆ng. Gơ̆ arăng nao yơh, ñu lač leh mơh hriăm chính trị. Ñu duah mnêč lŏ hriê tal dua ƀiădah ka mâo mnêč ôh. Jing ih ka djiê ôh, ih djiê tăm, ih lŏ gă bao nhiêu tŭ mơh msĕ kơ leh Kosovo. Leh Đông Timor, arăng nao yơh, ih mâo čar anăn. Ih amâo mâo djiê ôh msĕ leh lui leh dua êbâo sa. Hlŏng truh kơ năm 2000 tơ kăn mâo leh. Anăn klei nao msĕ leh. Ti anăp ung mô̆, ti anăp krah sang msĕ dŏ. Dê anei jăk leh anei, ih nao bi rŭng răng. Mơ̆ng ñu pčĭk pčăm dră anei, arăng ka mŭn ka dê joh jơ̆ng ngăn msĕ si dŏ plei dih anăn ƀuh yơh, wĭt mơ̆ng anei djiê spah dih. Arăng nao mơh lah. Mơ̆ nao kơ djiê. Ñu pia arăng can thiệp ti kơ anăn anei kơ. Snăn ñu, arăng amâo lui ôh. Snăn lah wăng. Nao tuč arăng amâo lui ôh. Mi msĕ ñu lač. Không thân thiện với ai. Wăt ñu amâo mâo hlăk ôh ñu kăn lĕ leh mơh. Ih khăm răng, anăn lah. Tơdah ih mơgưt. Djŏ yơh ih lĕ, anei dơ̆ng, kâo tơña ih sa boh dơ̆ng. Pơ si ngă đưm đă ară hlâo dih anei ñu, hơnei ta lĕ anăn, ƀing ană ƀuôn sang Čư̆ Rê ta lĕ hơnei Yuăn Nam yơh jăk ñu lĕ. Pơ anăn krư̆ ih ƀam ñuôl Yuăn Bắc Yuăn Nam krư̆ phŭn dô dih. Kiă ih ƀuh. Anei dŏ anăn, sa kâo lĕ kơ anei mơh wa ñu. Kăn ngŏ dleh leh nưh mơh ƀuh. Kâo mơh ih hŏ. Miêo jŭ, miêo kô̆ anei ñu ƀơ̆ng lĕ. Kơ ƀơ̆ng kkuh ai kơ ai ñu ƀơ̆ng, yơh, yơh. Ñu bi djiê dih, ai mah. Bi blah si ngă ñu mâo blah, mĭ ƀăng mâo blah, cao nguyên ñu blah dih. Knŏng giải phóng đuč ñu nao blah. Ya ngă mnêč ñu bi djiê drei, ñu bi rai drei. Anăn lah. Ñu mâo lui drei ôh. Ƀăt Bắc ƀăt Nam, mâo mâo dôk jăk ôh. Ƀiădah drei mthâo lŏ bĭt anôk dôk ôh gơ̆. Drei mthâo lŏ bĭt dôk ngă ôh. Ñu brei braih, drei mă braih, brei prăk. Phung dih ăt ñu mtô. Khă drei brei đăm ih dôk akâo, đăm ih dôk tlĕ anăn, ñu brei mă yơh. Ih lĕ, ih mă ih kâo mă. Drei brei čar, ih kâo mtŭm brei, kâo mtŭm kĭ hră ôh, ih brei kâo mă, kâo knap. Ơ yơh. Ăt arăng kơ mtô mơh. Snăn ñu. Djŏ leh, tiếp kơ anei. Tiếp kâo ƀuh anăn, ih lĕ anăn djiê kơ arăng trŭn nao djŏ mơh. Anei anăn ñu pia anăn si, ñu pia anăn, msĕ si ñu pia anăn hiệu hóa jih. Tức là ñu khóa jih leh. Vô hiệu hóa jih leh. Chứ hă? Ñu nao ti sang anei msĕ si brei ti ƀuh sang Ma Tơng anăn. Hruê 17 hă? 17. Tăm ñu, 7 giờ chiều ấy, 7 giờ tối. 7, 8 mông ñu nao. Ñu mă hĕ dŏ lính dân, ih ƀuh mơh. Chứng tỏ là ñu pia anăn êkei msĕ si ih mĭn anăn. Ñu tlao ñu, bình thường ñu anăn. Ñu mâo mâo ñu dlăng anăn, ñu ngă anăn mâo mâo bổ sung ñu. Ñu ngă mâo bổ sung đúng ñu mĭn. Arăng quay phim ñu.